Hola y bienvenidos a nuestro canal. Hoy vamos a explorar algo muy especial. ¿Alguna vez has soñado que llorabas y te despertaste con lágrimas en los ojos? No te preocupes, no estás solo. En este vídeo, vamos a descubrir 25 significados sorprendentes y reveladores de soñar que lloras y despertar llorando. Desde emociones profundas hasta conexiones con experiencias pasadas, te aseguramos que cada interpretación te ayudará a entender mejor lo que tu subconsciente está tratando de decirte. Quédate con nosotros hasta el final, porque este viaje emocional promete abrirte los ojos a un nuevo nivel de autoconocimiento. Además, te daremos algunos consejos para lidiar con estos sueños. Comencemos. Llorar por una pérdida personal. Este sueño refleja un duelo emocional no resuelto en tu vida. La pérdida puede estar relacionada con una persona, un empleo, o una etapa de tu vida que ha terminado. Despertar llorando indica que el dolor persiste en tu subconsciente. Es una señal de que tu mente y corazón aún están procesando el sufrimiento, y necesitas darte tiempo para sanar. Tal vez te enfrentes a recuerdos recurrentes que reviven ese duelo, y esto refleja la importancia de permitirse sentir el dolor en su totalidad para poder avanzar. Llorar por felicidad. Aunque parezca contradictorio, llorar de felicidad es una forma en que tu subconsciente refleja alivio o gratitud por una situación que te ha dado satisfacción o alegría. En la vida real, es posible que hayas logrado superar un obstáculo o alcanzado una meta importante, lo que te deja con un sentido de plenitud tan fuerte que se manifiesta a través de las lágrimas. Despertar llorando aquí es una liberación emocional, lo que sugiere que estás profundamente agradecido por la dicha que has experimentado. Llorar por impotencia. Este sueño simboliza la frustración de no poder cambiar una situación en tu vida. Quizás te encuentres atrapado en un escenario del que no ves una salida clara o te sientes limitado en tus opciones. Despertar llorando refleja la acumulación de esos sentimientos reprimidos de impotencia. En la vida real, podrías sentir que tus esfuerzos no son suficientes o que no tienes el control que desearías sobre los eventos que te rodean. Es importante reconocer estos sentimientos y buscar formas de recuperar el control o aceptar lo que no puedes cambiar. Llorar por nostalgia. El llanto en este tipo de sueños revela un profundo anhelo por el pasado. Puede que estés recordando tiempos más felices, personas que ya no están presentes en tu vida, o momentos de tu infancia. El hecho de despertar llorando intensifica la sensación de que echas de menos algo o a alguien que fue muy importante para ti. Este sueño te invita a reconocer que el pasado no puede ser cambiado, pero puedes encontrar maneras de honrar esos recuerdos y seguir adelante. Llorar en soledad. Soñar que lloras en soledad indica que te sientes emocionalmente aislado o incomprendido. Este tipo de llanto refleja un deseo de conectarte con los demás y recibir apoyo emocional, pero también puede sugerir que no estás dispuesto a compartir tus sentimientos. Despertar llorando enfatiza esa sensación de desconexión. Tal vez en tu vida diaria estás evitando hablar de tus emociones por miedo a ser vulnerable. Este sueño te anima a buscar apoyo y abrirte a quienes te rodean. Llorar por un trauma pasado. El llanto en estos sueños es una manifestación de traumas emocionales no resueltos que siguen afectándote en el presente. Estos pueden ser traumas de la infancia, relaciones dolorosas o eventos difíciles que aún no has procesado completamente. Despertar llorando señala que tu subconsciente está tratando de liberar ese dolor atrapado. Este sueño sugiere que es necesario buscar ayuda o permitirte explorar y sanar estas heridas emocionales profundamente arraigadas. Llorar por frustración. Este tipo de sueño refleja la frustración acumulada en tu vida cotidiana. Tal vez te sientas atrapado en una situación laboral, familiar o personal donde no ves soluciones inmediatas. Despertar llorando muestra que esta frustración está afectando más de lo que crees, y que necesitas liberar estas emociones de alguna manera. Es un recordatorio de que debes encontrar formas saludables de lidiar con la frustración, ya sea hablando de tus problemas, buscando soluciones o simplemente tomando un descanso para recargar energías. Llorar por una traición. El dolor de una traición reciente o pasada puede manifestarse en tus sueños como llanto. Soñar que lloras por una traición simboliza la desilusión que sientes por haber confiado en alguien que te ha fallado. Despertar llorando sugiere que esa herida aún está abierta y necesita tiempo para sanar.
Este sueño podría estar recordándote que debes abordar esa traición, ya sea enfrentando a la persona que te lastimó o aceptando lo sucedido para poder seguir adelante. Llorar por amor no correspondido. Este sueño refleja el dolor que sientes al no ser correspondido en el amor o por una relación que ha terminado de forma dolorosa. Despertar llorando indica que aún tienes emociones no resueltas sobre esa persona o esa relación. Puede ser una señal de que necesitas trabajar en aceptar la situación y encontrar la forma de sanar y seguir adelante. Este sueño te invita a reflexionar sobre tus sentimientos y a buscar formas de superar ese dolor. Llorar por el sufrimiento de otros. Tu empatía y sensibilidad hacia el dolor ajeno se manifiestan en este tipo de sueños. Ver el sufrimiento de los demás puede ser muy impactante para ti, especialmente si te consideras una persona emocionalmente receptiva. Despertar llorando sugiere que estás absorbiendo demasiado las emociones de los demás, lo cual puede ser abrumador. Este sueño te invita a encontrar un equilibrio entre tu empatía y tu bienestar emocional, asegurándote de no cargar con más de lo que puedes manejar. Llorar por miedo. Este sueño refleja un miedo subyacente que no has enfrentado en la vida real. Puede ser un miedo al fracaso, al cambio, o a algo que te amenaza. Despertar llorando sugiere que estos temores están profundamente arraigados en tu subconsciente y que es momento de enfrentarlos. Este sueño te recuerda que el miedo puede paralizarte si no lo confrontas, y te invita a identificar esos miedos y tomar acciones para superarlos. Llorar por arrepentimiento. El llanto en este tipo de sueños refleja un arrepentimiento profundo por decisiones pasadas o acciones que desearías cambiar. Despertar llorando indica que ese sentimiento de culpa o arrepentimiento está afectando tu bienestar emocional. Este sueño te invita a hacer las paces contigo mismo, a perdonarte por los errores del pasado y a seguir adelante con la convicción de que puedes aprender de esas experiencias. Llorar por ansiedad. El llanto en sueños por ansiedad es una manifestación de la acumulación de estrés y preocupaciones en tu vida. Despertar llorando indica que tu cuerpo y mente están abrumados por la presión y el estrés. Este sueño es una advertencia de que necesitas tomarte un tiempo para relajarte, reducir el estrés y cuidar de tu bienestar mental antes de que las cosas se salgan de control. Llorar por angustia emocional. Este sueño simboliza una profunda confusión emocional o una lucha interna que no has podido resolver. El llanto en el sueño refleja la desesperación que sientes ante esa angustia. Despertar llorando sugiere que estas emociones reprimidas están comenzando a afectar tu vida diaria. Este sueño te pide que enfrentes esos conflictos internos y que busques maneras de resolverlos para aliviar la angustia que sientes. Llorar por inseguridades personales. Llorar por tus inseguridades en un sueño refleja una baja autoestima o dudas sobre ti mismo. Despertar llorando indica que esas inseguridades están afectando tu vida de manera más profunda de lo que crees. Este sueño te invita a trabajar en tu autoconfianza y a identificar las áreas de tu vida en las que te sientes inseguro, para poder fortalecer tu autoestima y dejar de lado esas dudas que te detienen. Llorar por una injusticia. Soñar que lloras por una injusticia refleja tu sentido de moralidad y lo que consideras correcto. Este tipo de sueño puede estar vinculado a situaciones en las que sientes que has sido tratado injustamente o que otros a tu alrededor están sufriendo de manera inmerecida. Despertar llorando indica que esa percepción de injusticia te afecta profundamente y es algo que te preocupa constantemente. Este sueño te invita a reflexionar sobre cómo puedes enfrentar estas injusticias, ya sea alzando la voz o buscando soluciones justas. Llorar por una separación. Este sueño puede simbolizar el dolor de una ruptura reciente o una separación emocional de alguien importante en tu vida, ya sea una relación sentimental, una amistad o incluso una situación familiar. El hecho de despertar llorando indica que aún no has procesado completamente esta pérdida. Este tipo de sueño sugiere que debes trabajar en la aceptación de esa separación y en encontrar maneras de sanar, permitiéndote cerrar ese ciclo emocional. Llorar por sentirte incomprendido. Soñar que lloras porque sientes que nadie te entiende refleja una sensación de alienación o soledad emocional. Puede que en la vida real sientas que tus pensamientos y emociones no son valorados o comprendidos por quienes te rodean. Despertar llorando intensifica esta sensación de incomprensión. Este sueño te invita a buscar maneras de expresarte mejor,
tal vez compartiendo tus sentimientos con alguien de confianza o encontrando nuevos canales de comunicación. Llorar por sobrecarga emocional. Este sueño simboliza una acumulación de emociones reprimidas que no has expresado. Puede que estés guardando para ti mismo muchas emociones, ya sea tristeza, ira, miedo o ansiedad. Despertar llorando es una señal clara de que tu mente y cuerpo ya no pueden soportar esta carga emocional, y necesitas liberar estas tensiones. Este sueño te sugiere que encuentres formas saludables de procesar y expresar tus emociones, como hablar con alguien de confianza o escribir sobre lo que sientes. Llorar por miedo al futuro. Soñar que lloras por miedo al futuro refleja tus preocupaciones y ansiedades sobre lo que está por venir. Puede que estés enfrentando incertidumbres sobre decisiones importantes, cambios inminentes o situaciones fuera de tu control. Despertar llorando indica que estas preocupaciones están afectando tu paz mental. Este sueño te invita a enfocarte en lo que puedes controlar y a trabajar en tener más confianza en el futuro, buscando soluciones prácticas y gestionando tu ansiedad de manera saludable. Llorar por sentirte abandonado. Este sueño puede simbolizar un miedo profundo al abandono, ya sea por experiencias pasadas o por inseguridades actuales en tus relaciones. Sentir que te quedas solo o que las personas importantes te están dejando puede reflejarse en este tipo de sueños. Despertar llorando intensifica este miedo y sugiere que aún te sientes vulnerable frente a la posibilidad de ser dejado atrás. Este sueño te invita a trabajar en tu autoestima y a fortalecer tus relaciones para sentirte más seguro emocionalmente. Llorar por sentirte culpable. Soñar que lloras por culpa refleja remordimientos por algo que has hecho o dejado de hacer en tu vida. Este tipo de sueño indica que te sientes responsable por una situación pasada que aún te pesa en la conciencia. Despertar llorando es una señal de que estas emociones de culpa están impactando tu bienestar emocional. Este sueño te sugiere que enfrentes esos sentimientos, reconozcas tus errores y trabajes en perdonarte a ti mismo para poder seguir adelante sin cargar con ese peso emocional. Llorar por sentirte vulnerable. Este sueño simboliza una sensación de vulnerabilidad o indefensión en tu vida cotidiana. Puede que te sientas expuesto emocionalmente o que no tengas los recursos necesarios para protegerte de situaciones difíciles. Despertar llorando es una manifestación de esta vulnerabilidad profunda. Este sueño te invita a reconocer tus emociones y a buscar maneras de fortalecer tu resiliencia emocional, ya sea buscando apoyo externo o trabajando en tu autodefensa emocional. Llorar por el final de una etapa. Soñar que lloras por el final de algo importante en tu vida puede reflejar el miedo al cambio o la dificultad de dejar atrás una etapa significativa. Puede ser el cierre de una relación, un empleo, o incluso el final de un ciclo personal. Despertar llorando sugiere que aún no has procesado completamente este final y que estás aferrado a lo que ya pasó. Este sueño te sugiere que es hora de aceptar el cierre de este capítulo y abrirte a nuevas oportunidades que el futuro tiene para ti. Llorar por desahogo emocional. Este tipo de sueño refleja la necesidad de liberar emociones acumuladas. Puede que hayas estado reprimiendo tus sentimientos por algún tiempo, y tu subconsciente te está diciendo que más saludable sería llorar para desahogarte. Despertar llorando indica que tus emociones han llegado a un punto en el que necesitas liberarlas para sentir alivio. Este sueño te sugiere que es el momento de permitirte sentir y expresar tus emociones de manera más abierta y natural, para evitar que se acumulen hasta el punto de abrumarte. Gracias por acompañarnos en este viaje emocional. Espero que hayas encontrado respuestas y claridad sobre el significado de soñar que lloras. Si te ha gustado el vídeo, no olvides darle me gusta, suscribirte al canal y compartirlo con tus amigos y familiares. Nos encantaría que formaras parte de nuestra comunidad. También te invito a explorar más vídeos en el canal para seguir descubriendo los secretos detrás de tus sueños. Nos vemos en el próximo vídeo.